nong than dia bang pisami monju mitron pi non birtang ton penarjuk ponitha. Monit kereng et acit hedotik e bangar jona phan lang akenang sot thepik lapen monit e ok e pranchet he aphan ingthirjir chithingklong alang kenang sot pusi sarkar ka chepahem phu public health engineering mate thihek pen PHE department Korbi Anglong Autonomous Council along tadolo bonta 19 dipu LA constituency angkang lumbajong lang so di sama nong tu ahawar kido sarmen hanserong arat atumke ningkan phokep sose aprang pen pini arnian talang cheho dong alang loksi junang bom lang pusi hadak arat atum nang chithandun lasi New Delhi India government Dispur Parivartan government lapen Korbi Anglong Autonomous Council team Korbi Anglong amen pen kapa chithang jal jiwan mission alang mentuloki junlong ji pusi rat atum chonghong pronglo Manja penjunisan rong pi Health News Korbi Anglong. Na yo ini tum jom na lang lok lok sama lang lok yun lo lang yun duk tik lo kay talang bung lang pret pen kang chak lo pem nik at rak lo lang so duk pik lum tari ni tum ti namen lang yun duk pik an lo la si ajat pen sta lang yun na war sai banget nang masi puya tining matalo tum duk an duk lo kami posto pik lang yun barikatan pen ho ni sumar ni dagang ni lo pen ni sumar tipong ni sumar an lo ni jud lap ta ni litum jom na lang lok lok sok non ta ko pasinap pi plu te an su plu te kai da yang ku ya ta dulu sa kadak sama ni bor tu hawal ti lang sok lang juna lang ka we katura mingkan poket trokep la so dak an kan stami ni litum ke lang jun ko kilometer hini an sin ke kecit hingalang jun junji pute sok dam ning tidam ki wang ka hello ka par punang pan ani ki sta non puta sarkar neng lang le sama nomor 2 hawar han ki lang ka chithing ko jun nong le lokai ta yo ching lu ching chia lang an stame nili tum ke kai ta lang bung lang phelo arwe jang bari kha hulo bung te long lor chi ti pol haya lang sinil te lang ta ching lu na bari kha hulo bung te lang roi lang ke the ta nil te siksak o sarkar Searching MSC constituency ke Barupon rong korpen langteng an kecheleng thor non head jong kasalam pon PMJSY atawar kasalam amu kirang ripik ajok rat aning kang samte tipaklang pon Pudame mithang a constituency of Harmanpura ake Hairup Singh Teron alangli rat aphan kimisen atawar kapadam longji aphan bor e pilo bonta contractor Komalgiri abang aning kimimi ajok towar silam pi pamimi detlo rat atum kaning ji thu atengki aphong rong asar lapen SGB atum pen chilangsi contractor aphan birta pachinilo bonta rat alam RGJC aning ke hang alingsi sai claim lo bonta ke mesen ta kali lasi prabjin pen labangso atawar puthat nang pachiklem thu paminang ji pusi hadak arat atum pen ke hang padupot hamren pen birsan rong hang Health News Korbi Anglong dan mi mede so tuan ningkan kon si dami tiar det pen seta ke dam aningkan ki ong pu bede sinon ke tiar da judi lang pen atuar nang hinu tang lo kemana silang kontraktor ke komol kiri nilin bani puyi gala sallo ake nil tum dagrang wa chukim lok si dag nil tum ningkan pharo do lo la pen to war ka we nil tum ning ki oi ningkang lit la pen non to war nang li sita la crude rock akam gali posin nitum la soto war bangai ning dog de la pendri akimi nang selam le puro pen nitum public suge khakel nitum rat det kon ne ninga che the ning kang sam bangke la lo sarkar tumla kilo pusi ning che the lo satame ini thaglong lo la soto war kaselam akiken kensi hino erlo kaselam tangte langon hino pon bom lo la si la nili puya bangke la non amat mesen la sorte war ma jot pe na kon la ke cheklem duna la ben la bangsa long ke the ke dinga tum ke ja tum ninga che thelo dak local mate li tum ninga che thenai asongja emeli atum pustame alang kita la sorte war ko thake nang che langon si ke me la the ke mesen nang ya tai dam bom lo di la sa company lo
Kristian na imbe sere kita dong so pag amura tu bet silang sedam bom no kita lang tu bet kahin seperti yang kahin dak yang lo ekong non na tu bang non dak si kita ni ning daudara ni na ridang cek tem sudah puput itu non rong salah di mana itu ngamra do manta ke ni tu alang ini iem ke mana tadi tu dam bom lo tai ni thong lo dam lang ni lo masa lang ni bang rong sa public tu celang no tu celang non hinonda celang kita bang tu sura pusat tapi meja pansi itu ni lo lang manta apa lah kemor kiri pana kam tapi pedan apa ini hin ni lo lang tengah tu bar lah ke apa mantune penta lason black cooking to bar bang pen sita non ke bang panane ni tum daglang tengah bar kado be tum ta ningarong perfect lo sita me non la bang so to bar ke ningarong pu sita me non la hello ko komol giri phan bang ke autonomous council penta pipe da son te ne party la sin tum rong pan kutung ni bum ke la Lakhakri pho Mahamaya constituency ke parlo patumini phai inkoi ra pho arni em longsing teron ahin pen kidukkelak atuma phan panongsi Mahamaya longri asuni ingpu piponlo pinpur me ke damtang MEC election ahut rat asotum alang phan kaching hondun oa joksi alang li ongdung awot pen hai ponlo lason si Mahamaya constituency em longsing teron alang phan rat asotum ko anma kaching hon si alang li sitame rat aso phan kaching hon ajoini si Mahamaya longri asuni ingpu piponlo pinpur me sarkar pen kaprek asuni nangpang bomlo sitame dak Mahamaya constituency alota Mahamaya longri asuni kedokokke nesen lapen mipik alam lopusi nakachini dun lapen lason asuni keprek jam a constituency aloke awe pin lang pusirat atom khirangke athino nakachini dun nili kama thake mipik lo apang ko anna sarkar tam ke dolone sitame lason kidukela apang lason kirap ke pini sifasan bon ni mathada akema kuan kaprek sarkar ta puhang bomlo dam bomlo sudah di lason sarkar ke lason kidukela tumhan kirap ko bani di helon ni pinang sini ni ngarong pik aku lason dong si rapon bom nang bote mane ni lason kidukela tum sitame yang sarap angka ani ngarong ko apen lan sosiasi yang kolang itu aku rapun ko na sini bangit dia bang ni tum la ni tum IEM sarap hante mane curug pik an sunang itu pik an ni kasi non kita hilang ko anta ko ni kita longdun ko hilang isi ning kelo tapi ko pasal kan sama kha kidu pik lang la kidu ko tinta kan longdun ko ni ni masalo ni hin pen yang sa kiro ko pen la ta ko siber pare klema per parti mereka parti tum kan kidu ko tum an la si ko ko puna kiro pilo la longdun ko la antolo Admission opens for Arts and Science stream at Global Junior College of Tundong Nambakalya Karbi Anglong. Global Junior College offers more facilities like playground, library, computer education, less fee structure comparison to others, and it also provides laboratory for science stream. Learning benefits like creative education plan, helping good environment, loving and caring atmosphere, wide and varied curriculums, surprise activities. And for more information, contact 600783490/8638165568. Guwahati rong supi along kedo Karbi hemtun non ke pamat bom ahut ko an sisai ki chun loma pupen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sartuliram rong hang ahin pen kahomri pedo kahomri damahut Bokajan MLA Anparta Deputy Speaker Assam Legislative Assembly Dr. Numal Mumin Dipu MLA Bida Singh Ingleng Haraghat MLA Dorsing rong hang Baithalangso MLA Rup Singh Teron atumahin pen ta chetong dun
Bakalia Municipal Board Kepart Lo Ward Number 6 Amikar Longki Rongpia Hem Pini PM AYU Anujok Kepar Japon. Pinino Jok Kepar Japon Ahut Bakalia Municipal Board Ward Commissioner Raju Terang Bijoy Hanse Lapen Pranjal Sarma Atum Cetong Dun Pen Nujok Par Japon. Pinia birtai la pon se kang ton pon iklon la ekbom tame Hills News Karbiang lo kardom.